All engine running. Liftoff. We have a liftoff. Benvegnies ter la missiun Superlüna. In bun ün'ura, las 9.24, vessen sche tuot va bain cun l'ora da vezair la Superlüna. E per nossa missiun vainsa tschernì il lö perfect, nempe l'observatori Mira Stailas a Falera. Qua vainsa nempe a disposiziun la giusta tecnica ed ün expert, Martin Jäger. Sche nus vains furtüna, vezain quista saira la superlüna. Che fa quella lüna uschè super? Also es ist ja so, dass der Mond ja, wenn er um die Erde herumkreist, manchmal näher und manchmal weiter weg ist. Und jetzt ist er eben näher und damit etwa 6% grösser ist als normal. Von bloßem Auge sieht man das zwar nicht, aber ich finde es noch einen guten Aufhänger, um über den Mond mal wieder zu reden. Ed istess la glüna fascinescha. Perche fascinescha quella uschè? Das Faszinierende am Mond allgemein kann man sagen, er ist mit der Sonne zusammen gehört er zum grössten Objekt an unserem Sternenhimmel. Die Sonne kann man nicht anschauen, aber den Mond kann man sehr gut anschauen. Und ich denke, darum hat er eine grosse Bedeutung auch in unserer Kultur. Uossa quista saja ün po cun l'ora la dumanda, quant grandas sun las schanzas cha nus vezains meglio las nüvlas la glüna? Ja, wenn man jetzt mit der Kamera rauffahren würde, sieht man, dass es ziemlich bedeckt ist. In der Flügerei sagt man einmal 8/8 bedeckt. Das heißt, dass es ganz zu ist. Ja, wir haben jetzt noch ein bisschen Zeit und hoffen einfach, dass dann irgendwann die Wolken noch auf die Seite gehen. Auf dem Wetterradar könnte es sein, dass wir noch zwischen ihnen den Himmel sehen. Ma in quel cas gnanca quist co ed intant fin cha la glüna vain, guardains ün ün po pü precis sün ella. La Ina ei varga 380 milli kilometers naven dalla tiara. Quei ei la medema distanza sco sch'ins mass nov ga entuorn il mund. E sch'ins mass quella distanza cun auto, aschi spert sco ins va sin autostrada e senza far pausas, lu duvassens bunamein in miez onn per quei viadi. La Ina ei stgira, ella consiste da crap stgir e da purla. Nus vesin la Ina naven la tiara aschi bein, perquei ch'ella reflectescha la glisch da nies sulegl e terlischa perquei. La Ina ei cun in diameter da 3474 kilometers mo circa in quart schi gronda sco nies mund. El sulegl ei cumparegliaus culla Ina schi sun 400 ga pli gronds. Per la glüna do que eir üna pruna istorgias. Mia collega il Flavio ch'al ho guardo chenünas chi sun vaira e chenünas na. Nossa emprema pretensiun ei la suandonta. La glina ha la forza da muentar aua. Sche ti eis era stada sper la mar en vacanzas, has ti forsa era schon viu che l'aua alla riva crescha e va suenter in pèr uras puspei anavos. Quei buc magia ni in mytus, quei ei la forza dalla glina. Duront che la glina va entuorn il mund, tila ella l'aua dalla mar sco in magnet en sia direcziun. Silla vart dalla glina e silla vart cuntraria serimna l'aua e perquei creschan ell'au l'aua allas rivas dalla mar. Quei schabegia duas gadas a di. Da glina pleina a glina nova ei quei fenomen in tec pli ferms che schiglioc. Geabein, quella pretensiun constat. La glina ha veramein la forza da muentar l'aua. Nossa secunda pretensiun. Els lufs uorlan si per la glina pleina. Tenor experts ei quei in mytus. Els lufs aulzan il tgau cu els uorlan. Da glina pleina vesa quel uor sco sch'els uorlassen si per la glina. Alzar il tgau ed urlar ei ina strategia per saver clamar pli lunsch. Cun la glina ha quei da far nuot. Ils lufs uorlan da di e da notg e communicheschan aschia per exempel cun lur famiglias. Als lufs ei la glina pleina. Quei ei era in mitus. La tiarza pretensiun, la glina pleina fa che ti sas buc durmir. Duront ina pleina dorm'ins schliet. Sche quei constat propi ha il scienziau Christian Cajochen intercuretg. Da ina pleina han ils probands da sia studia druvau en media tschun minutas pli ditg da sedurmentar. Els ein stai 30% pli pauc ditg ella sien profunda. Tot en tot pia durmiu pli pauc. Autras studias han denton mussau che la glina hagi nagina influenza sin nossa sien. Tgi che sa denton haver in effect silla sien ei la glisch duront notgs da glina pleina. Quella ei tochen 12 gadas pli clara che da mesa glina. Quella pretensiun, quella constat mo per part. Nus vegnin la quarta e davosa pretensiun. Far curtin suenter il ritmus dalla glina ei meglier per las plontinas. Tenor studis creschan plontinas duront glina pleina veramein pli spert. Sche quei già ei vid la forza dalla glina ni vid la glisch duront glina pleina ha buca saviu vegnir mussau si. Biars drezzan tuttina las lavurs en curtin tenor il ritmus dalla glina. Cu la glina pren tier vegn cussegliau da semnar plontinas che creschan ord tiara. Cu la glina pren giu duess ins metter plontinas che creschan engiuviars, per exempel legums da ragisch. Insè vulaivi uossa las 9:24 musser a te la glüna, la superglüna. Però, scu cha ti vezzast, ho uschè bgeras nüvlas chi's vezza inguotta. Ma scha's ho la furtüna da vezair da bell'ora la glüna chi vo sü, scu eir co in Engiadina, lura pera ella adüna uschè granda. Gest suenter ch'ella leva, ni avon ch'ella va da rendiu, eis ella adina fetg gronda. A cu ch'ella ei el firmament, lu eis ella mo fetg pintga. Mo la glina ei en sesez adina tuttina gronda. Co sa quei esser? Quei ei pusseivel perda ch'igl ei in'illusiun optica. Il fenomen ei aunc buc perscrutaus a fin. Mo ins sa tuttina declarar bein ei cugl effect dall'illusiun da Ebbinghaus. Sch'ins mira sill'illusiun da Ebbinghaus, lura vesens ch'il rudi mellen ei adina tuttina gronds, mo el para buc adina tuttina gronds. Ein rudials gronds entuorn el, lu para el pigns. Ed ein rudials pigns entuorn el, lu para el gronds. Ed aschia eisi era culla glina. Apaina ch'ella leva ni va da rendiu, eis ella datier da casas, plontas ni muntognas, e vesa perquei o gronda. Eis ella sil firmament, lu mauncan ils objects da referenza, perquei para la pli pintga. Esch sun uossa co sül terrain da Falera e quel tuocha tar la Svizra. E scu quasi tuot il rest sün quist muond tuocha tuot ad x-caltschün. Ma quist qua insomma cul universum, a chi tuochan las stailas u per exaimpel la glüna. Egl onn 1969 ein astronauts americans setschentai silla Ina ella missiun Apollo 11. Mo per esser setschentai leu sco emprems vul quei buc dir che la Ina s'auda perquei ell'America. Mo a chi lu? Igl ha gia dau enqualin che ha pretendiu da posseder la Ina. Ed in dad els ei Dennis Hope, in interprendider dall'America che pretenda d'haver fatg varga diesch milliuns dollars culla vendita dalla Ina e da planets. Mo avon che raquintar sia historia, mirein sin in contract sur digl univers digl onn 1967 denter ils Stadis Units, la Gronda Britannia e l'Uniun Sovietica chi deva da gliez temps. Cun quel es ei vegniu reglau che tut las naziuns astgien zvar ir silla ina e sin planets, denton che negin possedi egl univers. E tochen oz han varga 110 stadis suttascret il contract ella Svizra. Anavos der Dennis Hope. El ha legiu il contract e viu che quel scamondi zuar a stadis da posseder la ina, denton buc a persunas privatas ni interpresas. Sinaquei ha el fundau sia atgna interpresa per vegnir possessur dalla ina. Mo co va quei? Hope ha pretendiu che la ina s'audi ad el ed ha semplamein spitgau giu sche zatgi di zatgei auter. A negin ha teniu si el. Igl uffeci da registraziun da San Francisco ha lu tenor il dretg dils Stadis Units approvau Hope sco possessur dalla ina ed aunc grad dad in pèr planets. E lu ha Hope entschiet a vender la ina. Cun in pèr diesch francs san ins cumprar in mini toc dalla ina. Cun 240 milli francs datti el Pluto. Ma eir scha Hope pretenda cha la glüna tuocha ad el, per bgers esa cler, la glüna nu tuocha ad el. Ed era il contrat del 1967 disch che la glüna tuocha ad üngün. Ma istess, plans che fer cun la glüna in futur, do quei differents. Dapi il 1972 ei negin carstgaun pli staus silla glina. Quei savess denton gleiti semidar. Differentas tiaras sco ils Stadis Units, la Russia, l'India ni la China planiseschan novas missiuns silla glina. Ozeldi vai buc pli mo per ir silla glina. Ina nova idea ei da duvrar la glina sco denterstaziun per pli tard continuar il viadi sin auters planets sco sil Mars. Vitier lavuran differents interprendiders sco per exempel il milliarder Elon Musk vid l'idea da visitar la glina cun pli grondas gruppas da glieud, paja sco attracziun turistica. I para empau sco sch'i fuss lantschau ina nova cuorsa dalla glina. E tuts vulan esser els emprims, els pli sperts e quels cun la megliera tecnica. Ün vaira stress. Ed ün stress vains eir nus güst gia, perquai chi ho cumanzò a plover e nus vain svelt tuot stuvü serrer il tet da l'observatorium. Intant esa già bod mezzanot e quista super glüna, quella nu vzains hoz pü, almain our da quista posiziun. In quel segn giavüschi oramai sainza superglüna üna bella saira e nus vain da so per te ün pêr impreschiuns del superglüna da lös in nossa vista della. Tschüss!